Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya mau ngasih tahu gimana cara mencuci mesin mobil tua Anda biar bersih, aman pas mencucinya. Pertama-tama yang kita siapin adalah ini kanebo 3 buah. Yang pertama kita tutup adalah ini delco. Kenapa harus kita tutup? Karena delco itu hubungannya dengan sistem pengapian itu sensitif banget. Kalau kena air dikit aja mesin pasti sudah ada hidup. Nah, lanjut lagi, kalau delco sudah kita tutup, kita lanjut ke koil pengapian. Koilnya juga harus kita tutup rapat. Satu lagi, ini ada lagi namanya out regulator, harus kita tutup juga. Ini nanti supaya tidak mengganggu dari kelistrikan sistem pengisian. Setelah semua kita tutup dengan rapat, kita periksa lagi apakah sudah benar-benar rapat atau belum tutup delconya ini. Karena sedikit aja kadang-kadang ada kabel, ada air di dalam kabel busi, itu mesin dipastiin tidak hidup. Koilnya juga kita pastiin. Kenapa saya menyarankan memakai kanebo? Karena kanebo sistemnya kan dia meresap air ya. Kalau cuman kain biasa kadang air itu masih masuk ke dalam, jadi masih netes ke kabel busi tersebut. Kalau sudah kita tutup semua, ini berarti mobil sudah siap untuk kita semprot. Nah, nanti cara penyemprotannya pun harus yang bagian ditutup tidak boleh kita semprot, nanti kanebonya geser pula nanti dia. Setelah semua sudah, pas nanti pencuciannya pastiin juga ini kalau yang sudah memakai AC, kondensor AC-nya kita semprot, tapi nyemprotnya itu ke atas ke bawah, jangan kiri ke kanan. Itu kan ada sirip-sirip itu takut rusak kalau ke kiri ke kanan. Dengan cara itu, ini percobaannya tidak langsung mencuci karena ini mobil sudah dicuci, sudah bersih, jadi kita cuman peragaan aja gitu. Nah, nanti untuk bagian-bagian yang ditutup ini sehabis mencuci kan secara otomatis itu tidak terkena air, tinggal kita lap-lap aja pakai lap-lap basah dengan hati-hati. Ini lihat hasilnya setelah dicuci, ini cuma dicuci pakai sabun aja sama rinso, tidak dicampur bahan-bahan kimia lain, tidak, cuma sama rinso, cucian rutin tiap hari. Karena mesin bersih kan kita lihatnya juga enak gitu. Oh ya, untuk yang permukaan baterai ini tidak apa-apa terkena air, tidak ada masalah, asal jangan ini usahain ditutup, tutup dari baterai itu kan ada lubang-lubang angin, itu jangan sampai disemprot langsung, takutnya nanti air biasa bercampur masuk ke dalam baterai tersebut. Semprotnya asal pelan-pelan aja, hati-hati, itu insya Allah aman. Sudah dicuci, ini sudah bersih. Nah, kira untuk tutorial kali ini cukup sekian dulu. Kalau tidak keberatan, mohon like sama subscribe-nya biar channel ini lebih berkembang ya. Nanti pasti saya masih akan upload lagi tutorial lagi yang bermanfaat tentang mobil, itu tentang otomotif. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.